Bienvenue dans Histoire, Rêve et Merveille. Prépare-toi pour un merveilleux voyage. Ouvre grand ton imagination. L'histoire peut commencer. Il était une fois, dans une petite ville joyeuse, une grande salle décorée pour une fête d'anniversaire. Des guirlandes de couleurs couraient le long des murs, des lumières clignotaient comme des étoiles, et des ballons flottaient partout, accrochés à des chaises, à des poignées, ou bien lâchés au plafond. Parmi tous ces ballons, il y en avait un peu spécial. C'était Ballon Rouge. Il avait une belle couleur cerise brillante. Pendant toute la fête, les enfants l'avaient lancé, attrapé, fait voler. Il avait ri avec eux, enfin, dans sa tête, car les ballons ne parlent pas vraiment, mais ils ressentent beaucoup. À la fin de la fête, alors que les enfants étaient partis, fatigués mais heureux, les adultes avaient commencé à ranger. Les ballons avaient été tachés un à un, sauf Ballon Rouge. Lui, il était monté si haut qu'il s'était coincé tout là, haut, au plafond. Personne ne l'avait vu. Et c'est ainsi que la salle s'était vidée, et que Ballon Rouge s'était retrouvé seul. Au début, il attendit. Il attendit qu'on revienne le chercher, qu'un enfant l'appelle, qu'une nouvelle fête recommence. Mais les heures passaient, puis les jours, et personne ne revenait. La salle restait silencieuse, endormie. Alors, une nuit, lorsque la lune brillait fort et que la fenêtre était restée entr'ouverte, un petit courant d'air entra et fit frissonner la salle. Ballon Rouge sentit un frémissement le traverser. Il se balança doucement, puis un peu plus fort, et, dans un léger « pop », il se décrocha du plafond. « Youhou !» pensa-t-il, tout excité. Porté par le vent, il fila par la fenêtre ouverte et s'envola dans la nuit noire. Dehors, le monde était immense. Ballon Rouge n'avait jamais vu les étoiles d'aussi près. Il monta, monta, porté par le souffle de la brise, plus haut que les toits, plus haut que les arbres, plus haut que les lampadaires qui clignotaient comme des confettis lumineux. Mais quelque chose manquait. Il n'y avait pas de musique, pas de rire, pas de gâteau, ni de chapeau pointu. Et si je faisais ma propre fête, se dit Ballon Rouge. Et c'est ce qu'il fit. Au-dessus de la ville endormie, Ballon Rouge se mit à tourner sur lui-même comme une toupie. Il descendit doucement vers un lampadaire, y attacha un petit bout de ruban et tourniquet, voltigeait, dansait. Chaque lumière devenait une boule disco, chaque souffle de vent une mélodie. Il n'avait pas besoin de musique, car il avait le rythme dans l'air. Mais une fête, c'est mieux à plusieurs, non ? Alors Ballon Rouge se mit à chercher des invités. Il s'envola au-dessus d'un parc et trouva un vieux hibou, bien installé sur sa branche. « Toi là, aux grands yeux, veux-tu venir danser ?» pensa Ballon Rouge en tournoyant autour de lui. Le hibou hocha la tête, puis se rendormit. Un peu plus loin, Ballon Rouge croisa un chat noir qui marchait sur un toit. « Toi le gracieux, tu veux faire la fête ?» Le tchad fit un bond de surprise, miaula, puis s'éloigna d'un air digne. Ballon Rouge ne se découragea pas. Il s'invita chez les étoiles. Et là, tout là-haut, il trouva ses premiers vrais invités. Les lucioles du ciel. Pas les vraies étoiles, non, mais des dizaines de petites créatures lumineuses qui dansaient dans la nuit. Elles tournoyaient autour de lui, dessinaient des cercles et des C, eurent lumineux, et ensemble ils formèrent une ronde féerique. Ballon Rouge était heureux. Il avait créé sa propre fête infinie. Les jours passèrent, et chaque nuit, Ballon Rouge revenait danser. Il allait survoler les villes et les campagnes, cherchait de nouveaux invités. Une cigogne curieuse, une montgolfière endormie, une nuée de papillons de nuit. Parfois, un enfant le voyait passer, flottant dans le ciel comme une étoile rouge. « Regarde, maman, une fête dans le ciel !» Mais le matin venu, il disparaissait à nouveau dans les nuages pour se reposer et mieux préparer la prochaine fête. Car Ballon Rouge avait une mission, ne jamais laisser la fête s'arrêter.
Et puis un soir, alors qu'il flottait au-dessus d'un jardin, il entendit des pleurs. En bas, un petit garçon, assis seul dans l'herbe, serrait un chapeau d'anniversaire. Mon ballon s'est envolé, et maintenant ma fête est finie. Ballon Rouge arrêta de tournoyer. Il descendit, doucement, porté par une brise chaude. Et sans un mot, il se posa juste devant le garçon. L'enfant leva les yeux, étonné. Ses larmes s'arrêtèrent. « Toi, tu es venu pour moi ?» Ballon Rouge fit un petit saut, comme pour dire « oui ». Alors l'enfant sourit. Il se leva, attrapa le ballon rouge et courut partout dans le jardin, en riant, en chantant, en dansant. Et Ballon Rouge, qui ne voulait plus être seul, comprit quelque chose d'important. La fête ne devait pas être solitaire. Elle était plus belle quand elle était partagée. Depuis ce jour, Ballon Rouge continue de voler. Il ne reste jamais bien longtemps au même endroit. Il visite les fêtes oubliées, les anniversaires tristes, les enfants seuls, les coins du monde où la joie a besoin d'un coup de pouce. Et chaque nuit, dans le ciel, on peut voir une petite lueur rouge tournoyer au-dessus des toits. Si tu la vois, regarde bien. Ce n'est pas une étoile. C'est peut-être Ballon Rouge, en train de t'inviter à la fête infinie. Si l'histoire t'a plu, abonne-toi et rejoins-nous pour de nouvelles aventures magiques d'histoire, de rêves et de merveilles. À très bientôt!